Dalail khairat, carông beuet, carông zikir mulod, carông nazam intan lintô barô, ka na teumpat di meulasah, geudidik lé keuchik dali imum di meulasah, peumuda jameun mak daleh. Rumoh jinoe nan teu mak, rumoh siteungoh sentimen, siteungoh sentimen, semi permanen. Kama si abang, kama si adék, kama si kakak, kama tamu, kama kèe dua ngon ma, kama toh ék. Na kama, leungkap kama. Lam kama si abang tidak boleh masuk si adék. Lam kama si adék tidak boleh masuk si abang. Si abang peue nyang peugét, peugét keudroe lam kama. Si adék peue nyang peugét keudroe lam kama. Rumoh uroe hebat-hebat. Ikheun lé si adék, "Mak, aku mau tidur, Bu, ya." "Silakan nak tidur, jangan terlambat kau tidur, nak besok kamu sekolah. Sekolah kamu sedang ujian, nak, masuk nak kamar tidur." Ipeutamong HP saboh lam kama, ubé bapeue geuleungku mak neubloe keu jih. Itôb pintoe ngon rapat. Si abang saboh kama sidroe itôb pintoe ngon rapat, si adék itôb pintoe ngon rapat, hana deuh neukalon lam kama peue teuma peugét mak. Neuci lom sigoe na diéh mak, hana diéh mak, hana diéh. Peunah tuan kalon mak, ngon mata lôn tuan sendiri sidroe peumuda di Banda Aceh, dimeucewek awak inong daerah Peureulak. Di-SMS keu inong, "Dek, aku menyintaimu selama-lamanya dunia dan akhirat, tidak ada jodohku lain kecuali kamu, Dek. Sebelum kita menjalin pernikahan, Dek, abang memohon sesuatu kepada Dek, tolong ikhlaskan, Dek. Percayalah, Dek, kepada abang. Abang tidak ada cewek lain kecuali kamu. Abang ingin melihat wajah bentuk tubuhmu yang asli, Dek. Tolong nampakkan di HP abang." Nyan SMS keu aneuk inong keu cewek. Meunyoe bahasa Aceh, Dek, di lôn cita-cita keuneuk meukawen ngon kah donya dan akhirat. Keuneuk eu tuboh kah lagèe geulahé lima keu bèk na beuneung meusurat bak tuboh, kaci foto kakirém lam HP lôn, meunyoe bahasa Aceh meunan. Karena di ureueng inong membutuhkan suami, karena kama geujok lé mak Liah saboh sidroe lampu 100 watt dipasang. Ditôb kama ngon rapat, pinah lah bajèe BH, pinah rok dalam, pinah segala-gala. Geufoto dari ujong gaki teulanjang mak sampai trok bak ôk keunoe. Lam HP geukirém keu cowok ipai Banda Aceh. Di cowok sira éh bak kalon gamba cewek ka kirém lagèe balai hé bak mak. Meusikrek su tai teubiet, nai teubiet na mak. Nyan nai teubiet. Tempo 5 minit di-SMS, ditelepon di cewek. "Bang, udah sampai, Bang?" "Udah, Dek." "Bagaimana, Bang?" "Lumayan, lumayan, Dek, lumayan." Nyan meucewek jinoe, ya, meucewek jinoe. Tempo 10 minit dikirém SMS lé aneuk inong dari cewek. "Bang, seluruh tubuhku telah ikhlaskan ke abang. Percayalah, Bang, kepada adik, adik menyintai abang selama-lamanya. Aku juga ingin melihat, Bang." Ka dilakèe lé cewek. Di cowok titrép bak ilakèe, ya. Ka bunoe kon ka meukarai. Ka keuh Teungku Agam lam kama droe, kama geupeugét lé ma geuh saboh sidroe, geutôb pintoe ngon rapat. Geupinah leuweue-leuweue cut geuh, geupinah bajèe-bajèe salang. Geufoto dari ujong gaki sampai trok ujong ôk, plôk geutamong lam HP geukirém keudéh keu cewek. Di cewek nonton cowok, cowok nonton cewek lagèe lahé bak ma. Nyan banyak cewek jinoe, jôh that bila cewek jameun. Bayangkan, mak. Bayangkan andai kata na aneuk muda Aceh poh 11 malam diéh sampai poh 5 beungoh goh lom teungeut jih. Meunyoe na aneuk muda Aceh 100 droe lam gampông nyoe dimeucewek, akan lahé aneuk gadih Aceh 100 droe hana éh lé malam. Bayangkan meunyoe na aneuk muda Aceh 10.000 droe hana éh lé malam, akan lahé inong pungo di Aceh 10.000 droe hana éh lé malam. Soe keuneuk teuga? Han mungken lé geupeutamong ileumèe labi lam dayah mak, ileumèe nyan ka itamong. Nyan ban mak cara itleuh agama di kafé. Nyang keuh jeuet cukôp tasesalkan mi dada. Padahai nanggroe geutanyoe cukôp mulia, mak, cukôp mulia nanggroe geutanyoe. Nyoe meunyoe tatanyong bak aneuk muda Aceh, aneuk, kenapa Aceh ini dinamakan Tanoh Rincong? Pakon Aceh nyoe geuboh nan Tanoh Rincong? Pakon tanoh nanggroe laén hana Tanoh Rincong? Karena geuglöng lincong lé Syekh Ibnu Batutah dua boh lam Gunong Seulawah, mak. Lahé Seulawah Dara saboh, lahé Seulawah Agam. Soe glöng lincong? Syekh Ibnu Batutah. Syekh Ibnu Batutah nyan cucoe kandong Sultan Iskandar Dzulkarnain. Na neuturi mak gobnyan, Sultan Iskandar Dzulkarnain. Ayah Sultan Iskandar Dzulkarnain ngon ayah Nabi Khidir alaihissalam adék abang saboh mak saboh yah. Cucoe gobnyan nyang glöng lincong lam Gunong Seulawah, lahé Seulawah Dara saboh, lahé Seulawah Agam. Nyan keuh cucoe gobnyan nyang glöng danoh lincong lam bumoe Aceh. Masa Nabi Musa alaihissalam. Pat teumpat tinggai gobnyan? Di Pulo Ruja. Pat Pulo Ruja? Pulo Aceh. Pakon geuboh nan Pulo Ruja, Teungku? Geuglöng ija dua krek, mirah sikrek, putéh sikrek, geuboh nan Pulo Ruja. Watée Saidina Sultan Iskandar Zulkarnain ka geuwoe bak Allah ka meuninggai, rayeuk teucok nyan Syekh Ibnu Batutah. Geucok ija nyang dua krek, nyan bék gadôh seujarah di Aceh. Geucok bak teungoh, geupeukab siblah mirah, siblah putéh. Geupeuék mirah u ateueh, geuboh putéh u yup. Carông Soekarno hanya geucok keu lambang RI. Carông Soekarno geucok bendera Republik Indonesia keu lambang RI. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk muda lôn di sinoe di Aceh di Bireuen, nek geutanyoe jameun geuboh bendera merah putih lam puténg tameh, bék ka pike-pike hai meutuwah kana bendera Republik Indonesia bukon. Awai lahé bendera merah putih lam bumoe Aceh nyoe ngon lahé bendera Republik Indonesia di Jakarta, mak. Nek geutanyoe boh bendera merah putih lam puténg tameh, bukon kana bendera Republik Indonesia. Awai lahé di sinoe di Aceh ngon di Jakarta, nyan dum hebat Aceh. Sampai geukarang nazam lé ulama Aceh, mungkin droe mantong teuingat nama. Allahu, Allahu, Allah, Allahu Rahman. Kubah Sulaiman watée nyan lam laôt raya. Dan na meusidroe-meusidroe nyang na troh keunan, malingkan Afan watée nyan ngon Balukia. Dan na meusidroe-meusidroe nyang na troh keunan, malingkan Afan watée nyan ngon Balukia. Nyan nazam ulama Aceh. Na muphom ma Afan. Afan Nabi Allah, Nabi Ilyas alaihissalam geuboh nan Afan lé ulama jameun. Ngon tak ngon malam nyoe mantong lam gunong Aceh. Kok nyan na trok jak bak Kubah Sulaiman lam laôt raya. Karena Kubah Sulaiman sangat dekat bak Aceh. Balukia nan desya mak. Balukia Balia bin Malka Nabi Allah Khidir alaihissalam. Beliaulah nyang trok jak bak Kubah Sulaiman lam laôt raya. Nabi Allah Khidir ngon tak ngon malam nyoe mantong di pantai barat laôt selatan mak. Lam laôt Aceh. Dum nan mulia bumoe Aceh nyoe mi dan ayah. Bahkan keukuatan ulama Aceh na geutanyoe nyan. Nyang cipta kantô MUI Abu di Ujong Rimba. Nyang cipta kantô MUI Majelis Ulama Indonesia Abu di Ujong Rimba. Ya, geutawarkan keu Jakarta, teudonglah kantô MUI di Jakarta. Oleh nyan, di taboh nan di Aceh, siat MUI geuduek rapat ulama Aceh, bék tapeusaban nan lagée Jakarta, jeuet takui ihu lam parik, tabalek nan di Aceh. Di Aceh geubalek nan MPU, Majelis Permusyawaratan Ulama Aceh. Dum nan keulebihan ulama Aceh. Nyang cipta kantô Bappeda ngon Bappenas, Pak Ahmad Jid Ibrahim teudong Bappenas Jakarta. Nyang boh nan TNI di Indonesia, ureuëng Aceh, Pak Syam'un Gaharu, Teupin Raya, putra Aceh asli. Karena Pak Syam'un Gaharu putra Aceh asli, panglima TNI di Aceh yang pertama sekali. Beliaulah yang beri nama TNI, Tentera Republik Indonesia, ureuëng Aceh boh nan. Seulom geuboh nan TNI di Indonesia, nan tentera di Indonesia, Heiho, API dan na saboh teuk. Geubalek nan lé Pak Syam'un Gaharu TNI, Tentera Republik Indonesia. Dum nan hebatnya Aceh mi dan ayah. Maka aneuk Aceh nyoe beu-o teumanyong bak Tuhan, maka bangai that untuk Tuhan. Peunah takalon lam seurati Aceh geukarang lé Syekh Amphon Maé. Lôn ék u glé lôn jak koh kayée, nyang paneuk lôn koh lhée, nyang panyang lôn koh dua. Aneuk muda Aceh beu-o teumanyong bak Tuhan, maka bangai that kiamat donya mak. Pakon nyang paneuk geukoh lhée, nyang panyang geukoh dua, kan bahasa bangai. Ya. Beu-o teumanyong, nyan kata-kata Qadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata mantong meutuléh lam buku Aceh. Geupeurintah lé Sultan Aceh, tabeudôh gata hai Panglima Tibang, tacok lada dari Aceh tamé keudeh u Turki, taseurah lada keu Raja Turki, tapuwoe seunjata keunoe taprang Beulanda. Geujok bak Panglima Tibang peungkhianat bansa Aceh. Panglima Tibang dicok lada nyan dipeubloe cok péng cilok langkéh. Kana péng ka peunoh langkéh dibelok u Beulanda. Dijak meunyeurah bak Beulanda asée, sehingga iboh pangkat lé Beulanda limong neuk bintang, jenderal pangkat Panglima Tibang, peungkhianat bansa Aceh. Oleh nyan jih ka seunang deh di seujan Beulanda dikirém surat keu Qadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata. Utosan mé surat dua droe keunoe u Aceh. Nyang peutama sidroe ureuëng Jawa beuragama Islam, utosan Panglima Tibang. Utosan Beulanda, awak Beulanda jak keunoe u Aceh, jak jok surat keupada Qadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata. Isi surat cukup ngeri, "Wahai Raja Aceh, jangan coba-coba menyerang Belanda. Belanda belum siap kita serang, kita masih lemah orang Aceh. Saat ini saya berada bersama Belanda." Bék neucuba-cuba jak prang Belanda, hai taprang Belanda, Belanda cukup keukuatan. Nyan geupeuyö Raja Aceh lé Panglima Tibang. Watée lheueh geubaca surat nyan lé Imum Lueng Bata, cot geupunyueng Imum Lueng Bata, mirah muka geuh mak, beungéh geuh, geutanyong bak utosan, "Gata nyak peue bansa?" "Saya orang Jawa." "Oh, gata sebagai apa?" "Utusan Panglima Tibang." "Agamamu apa?" "Islam." "Oh, jadi gata agama Islam?" "Nyoe, tadong rot Belanda?" "Rot Belanda, rot Panglima Tibang." "Oh, ini siapa, satu lagi siapa?" utosan tuan Belanda kepada kadi. "Gét. Pajan tabalek keudeh?" "Sebentar lagi saya balik ke sana." "Tunggu sebentar," kheun Kadi Malikul, "tapreh siat." Geuék Kadi Malikul Adé u rumoh Imum Lueng Bata nyak, rab geutarek beudeueng bak para, geutreun geudong bak traih rumoh. "Nyak, lôn ék u glé lôn jak koh kayée, nyang paneuk lôn koh lhée, nyang panyang lôn koh dua." Geugrob Imum Lueng Bata, crup, crup geuteumpok sie, sihah hanjeuet seuk. Geugrob ateueh Belanda, crup geuteumpok sie. Geukarang lam Seulati Aceh lé Syekh Amphon Maé, "Lôn ék u glé lôn jak koh kayée, nyang paneuk lôn koh lhée, nyang panyang lôn koh dua." Nyan ban bak geupeudong agama di Aceh nyan, nyan ban. Mantong meutuléh lam buku Aceh. Nyang keujeuet na beda Aceh jameun, na beda Aceh jinoe jiôh that-that, jiôh that-that. Pakon di Aceh geupeugét mulod mak sampoe 4 buleuen meuturot-turot. Bahkan lam kitab Jannah jilid 3 geuseubut lé ulama, "Man qasada maudhi'in yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada ma'i fil jannah." Soe mantong nyang dijak bak saboh teumpat, seudangkan bak teumpat nyan geupeugah bah lahé Nabi, sunggoh ureuëng nyan ka dikasad bak saboh keubon daripada keubon syeuruga. Dumnan le faham. Leubeh-leubeh lom Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana jiôh keuturonan ngon bansa Aceh nyoe meutuah. Hana jiôh. Meunyoe ureuëng laén dipeuhareuem memperingati Maulid, Aceh pih peugah wajéb memperingati Maulid di Aceh. Tanyoe hana jiôh keuturonan ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geukirém agama mak keunoe Aceh lé Nabi, hana geukirém nanggroe laén. Na buku bak lôn tuan, wartawan jeuet ceudeh. Na buku bak lôn, tanggong jaweueb tuan peugah nyoe. Kiban cara kirém agama keunoe Aceh. Keuluwarga Nabi geukirém 100 droe keunoe. Bak geuduek di Aceh Timu Peureula. Keutua rombongan Said Muhammad Ad-Dibak. Said Muhammad Ad-Dibak na geumé aneuëk singoh Aceh Said Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar ho siuroe ho rayeuk, rayeuk, rayeuk. Watée ka rayeuk Said Ali Al-Mu'tabar geubeudôh Raja Peureula. Geupeukawen Said Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum nyang beunama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum melahirkan seorang putra, diberi nama Saidina Abdul Aziz Syah. Itulah ulama yang pertama keluarga Rasulullah lahé di Aceh nyoe mak nyang peudong Islam phon di Aceh. Saidina Abdul Aziz Syah, itulah ulama pertama. Abdul Aziz Syah mak geujak lam kawan jamok han dikam, geujak lam kawan asèe han didôh, cukup mulia. Watée rayeuk beliau ka jeuet keu ulama di Aceh, geupeudong lah Islam di bumoe Aceh nyoe, gohlom na Islam pat laén, pajan teudong Islam di Aceh. Abad ke-9, 1 Muharram 225 Hijriah, 849 Masehi, teudong Islam di Aceh. Soe nyang peudong Islam di Aceh? Said Maulana Abdul Aziz Syah, aneuëk Said Ali Al-Mu'tabar. Said Ali Al-Mu'tabar aneuëk Said Muhammad Ad-Dibai. Said Muhammad Ad-Dibai aneuëk Said Jafar As-Sadiq. Said Jafar As-Sadiq aneuëk Said Muhammad Al-Baqir. Said Muhammad Al-Baqir aneuëk Said Ali Zainal Abidin. Said Ali Zainal Abidin aneuëk Saidina Husain. Saidina Husain aneuëk Saidatina Fatimah radhiyallahu an binti Rasulullah. Sikureueng droe dari Nabi Muhammad kepada bansa Aceh nyoe mak, maka geupeugét Maulid di Aceh 4 buleuen meuturot-turot mak. Dari Said Maulana Abdul Aziz Syah lahir seorang putra lagi diberi nama Sayyidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah yang mendirikan dayah pertama di Asia nyoe, teudong dayah di Aceh Timu Peureulak, geuboh nan Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah. Dalam dayah nyan keuh teudong Ahlus Sunnah wal Jamaah nyang cukup keutat di Aceh. Dayah nyang keudua geupeudong di Cot Kala Bayeun, nyang geupeudong lé Saidina Abdul Jalil Syah, dubnan bak hebat ulama, teudonglah dayah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nyan dub di Aceh. Mi, blah déh Sigli keu na Gunong Geurutée, Gunong Geurutée. Blah déh Gunong Peukheun, Gunong Seulawah. Nyang beunama Indra mandum Hindu. Nyang nan-nan Indra mandum Hindu. Indrapuri, Hindu. Indrapatra, Hindu. Indrapurwa, Hindu. Indrajaya Lamno, Hindu. Indra Budiman, Hindu. Ya Indra-Indra di Aceh mandum Hindu. Indrapuri ngon Indrapatra geuprang lé ureuëng Pidie, talo keu Islam. Keukuatan ulama Pidie. Pakon geuboh nan Indrapuri? Kareuna jih inong, Puri geuboh nan. Pakon geuboh nan Indrapatra? Kareuna jih agam. Indrapuri ngon Indrapatra geuprang lé ureuëng Pidie, talo geupeu Islam. Meuseujid Indrapuri nyang keuramat hai nyak nyan kon meuseujid, candi teumpat ibadat awak Hindu. Geujadikan meuseujid lé Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Samang. Geujadikan meuseujid. Sehingga cukup keuramat jinoe meuseujid Indrapuri. Meusiôn bapeue hanjeuet lheueh, siôn bapeue hanjeuet tamah. Ngon tak jinoe mantong keuramat, tungkat-tungkat Teungku Chik Trom mantong Meuseujid Indrapuri. Nyan candi teumpat ibadat awak Hindu. Tinggai indra dua boh treuk, di muprang hana talo saho. Indra Jaya ngon Indra Purwa Lhoknga. Hana talo saho. Dalam hana talo saho sama keukuatan, dilakée bantu bak Raja Peurlak. Keuturonan Raja Jeumpa nyoe, lakée bantu bak Meurah Peurlak. Wahai Meurah Peurlak, andai kata kami menang dalam peperangan ini, kami mengucap dua kalimah syahadat. Geukirém teuntra lé Meurah Peurlak 300 droe, pimpinan prang Abu Lam Peuneuen. Na neuturi mak Abu Lam Peuneuen? Na lam buku, Pak. Ulama Aceh 13 droe ka lheueh teuken seunok keudroe nyoe. 13 droe ulama Aceh teuken lé seunok keudroe nyoe hebat. Nyang peurtama Teungku Dibitai dari Turki ahli hisab. Ahli hisab kon carông piep rukok, carông kalon kutika. Nyang keudua Teungku Abdul Rauf dari Singkil, Syiah Kuala. Nyang keulhée Teungku di Anjong dari Arab di Banda Aceh, Gampông Kedah. Nyang keupeuet Abu Teungku Lam Peuneuen peulindong Taman Lada, nyang keu Abu Lam Peuneuen nyan Sayyidina Abdullah bin Abdullah Bani Hasyim, beliau pimpin prang. Nyang keulimong Teungku Panté Ceureumen, pencetus khanduri tulak bala, nyang cipta khanduri wot ibu simpang jalan, lheueh beureutéh, khauri blang, khauri Nabi Adam, khauri mulod, khauri boh kayée, khauri sausen, khauri safa, nyan dari Abu Panté Ceureumen, bék na anggab nyan sesat. Nyang keunam Teungku Diweueng peunangkal pancuri, Abu Diweueng mak peunangkal pancuri. Meunyoe na aneuk muda Aceh jak cue kaméng bak Teungku Diweueng, 7 uroe 7 malam nyang geuleueng teungok jalan mak hana tuho teubiet, dumnan keuramat Teungku Diweueng. Nyang keutujôh Teungku Syekh Abdul Qadir, Islam 100%. Nyang keulapan Teungku Meuntroe, sumpah nyang diucapkan di kuburan nyan dianggap manjur. Teungku Meuntroe, wahai mak, meunyoe tajak meusumpah bak kubu, neuh tacue kaméng gob, nyoe meunyoe na kucue kaméng nyoe beupuntông pha kée ateueh kuburan nyoe, langsong puntông pha. Dumnan keuramat ulama Aceh. Beulanda meugeudok-geudok yö. Nyang sikureueng Teungku Lam Pisang mempunyai ilmu keubal, Abi Lam Pisang mempunyai ilmu keubal, hana peue jak pré aneuk breng mak limong boh guni, sinaleh sigunca ipré ithée aneuk bude. Ayah Abi Lam, tuan Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Bék lé nan turi mak Teungku Chik di Tiro. Teungku Chik di Tiro geujak beuet keudéh Meukah. Putra Pidie asli. Geuwoe jak beuet di Meukah geumeukawen ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk. Alheueh geumeukawen Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk lahé saboh aneuk agam. Aneuk agam nyan geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang. Cut Mirah Gambang aneuk Cut Nyak Dhien ngon lakoe peurtama Panglima Ulele. Alheueh peukawen aneuk Teungku Chik di Tiro teuco Abi Lam Pisang ngon Cut Mirah Gambang, lahé, lahé, lahé. Keuturonan keulhée lahé lah wali geutanyoe Hasan Muhammad di Tiro. Bék neupike nyan apa kaplok. Wali sigohlom beurangkat Sweden sempat geuteumeung pesantren Syekh Muhammad Saman lhée thon kitab Arab. Wali kon apa kaplok. Nyan keuturonan keulhée daripada Cut Mirah Gambang. Nyang keu-10, Tuan di Iboh, ahli peungubatan untuk mendapatkan keuturonan di Iboh Sabang. Ureueng inong malée mak 30 thon, jak bak Tuan di Iboh Sabang langsong lahé aneuk. Nyang keu-11 Teungku di Ujong Riting, nyang keu-12 Teungku Lhok Tapak Tuan, nyang keu-13 banyak tokoh-tokoh lainnya. Dalam buku Aceh, 13 droe ulama ka iteuken lé Snouck Hurgronje hana silawan lé Belanda. Dumnan hebat ulama Aceh mak. Nyang cukup tasesalkan lahé ulama-ulama lewat nyoe mi dan dipeusesat ulama Aceh, naudzubillah min dzalik. Ipeugah ulama Aceh sesat, dumnan mi dah. Nyan dup keu Aceh nyoe, kana donya keuneuk kiamat. Maka ulama-ulama jameun cukup jiôh beda mak. Sehingga geukirém teuntra lé Meurah Peurlak 300 droe pimpinan prang Abu Lam Peuneuen nyang lam buku bunoe, ahli peulindong tanaman lada, carông pula lada. Lada nyan kheueh nyang geujok u Turki bak Panglima Tibang asai. Jak cok seunjata po nyan lada geupula lé Abu Lam Peuneuen. Maka Panglima Tibang gara-gara lada nyang beubelok jih, idong lada. Maka nyang poh Aceh bansa Aceh sendiri. Untuk teupucang keunoe seulawah geukheun lé Abu Lam Peuneuen. Neuk, nyan nanggroe teungoh bantu prang. Nanggroe nyoe meutuwah geubôh nan nanggroe Aceh, nyang geubôh nan lé Rasulullah nanggroe Al-Asyi. Indonesia bahasa Belanda, Belanda boh nan. Tapi nanggroe Aceh nyoe cukup mulia geubôh nan lé Rasulullah nanggroe Al-Asyi. Rasulullah geukirém agama peurtama keunoe u Aceh. Rasulullah geukirém keuluwarga keunoe u Aceh. Rasulullah geukirém Quran keunoe u Aceh. Mari bersama-sama kita berdiri sejenak, kita bersalawat kepada Rasulullah dengan beurangkat seulaweuet keu Nabi, beu-ék tamprang, beu-ék tapeu-Islam awak Portugis nyang na di Aceh Jaya. Maka watée nyang geumeuseulaweuet di pucak gunong Seulawah 300 droe, seulaweuet nyang geumé lé Abu Lamun, mudah-mudahan beunyoe seulagée seulaweuet bunoe. Sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Lé geumeuseulaweuet 300 droe pucak gunong Seulawah mak, baru geubeudôh Abu Lamun geukheun, "Wahai bansa Aceh, dengarkanlah. Pada ini hari saya nyatakan, saya beri nama gunung ini Gunung Salawah." Nyan, keureung geuboh nan Gunong Salawah. Nyang takheun-kheun gunong Seulawah, kon Seulawah mak, salawah, seulaweuet kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.